Йәшлек байрамын билдәләүсе Фидәлиә Фәнил ҡыҙын беҙҙең ҡотлауҙар программаһы аша тәбрик итәләр. Күмертау ҡалаһында йәшәүсе беҙҙең яратҡан киленебеҙгә, еңгәбеҙгә, Дәүләтбирҙина Фидәлиә Фәнил ҡыҙына 6 августта 25 йәш була. Киленебеҙҙе ихлас күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Ҡоростай һаулыҡ, именлек, ғаилә бәхете теләйбеҙ. Яңы тормош башлана. Һин әле йәш, көсөң дә, дәртең дә етерлек. Ошо яңы тыуып торған тормошоңда көндәрең тик шатлыҡҡа тулһын, борсолоуҙар урап үтһен. Иҫәнлектә, һаулыҡта улыбыҙ Фәнил менән ейәнебеҙ Тимурҙың һәм туғандарыңдың ҡәҙер хөрмәтенә төрөнөп ғүмер кисерергә насип булһын. Тормош юлың һәр саҡ балҡып торһон, яғымлы, шат булһын күңелең, оҙон ғүмер, бәхет, шатлыҡ менән бер ҡайғыһыҙ үтһен ғүмерең. Ҙур бәхеттәр юлдаш булһын һиңә, көндәреңде шатлыҡ биҙәһен. Сәләмәтлек ярты бәхет тейҙәр, ошо бәхет ситләп үтмәһен. Иң изге теләктәр менән бейемең Гөлгөнә, ҡайның Риф, ҡәйнештәрең Фәнүз, Азамат, Азат, килендәшең Оксана, уларҙың ҡыҙҙары Арина һәм дә бикәсең Диана. Аралбай ауылы, Владивосток, Стәрлетамаҡ ҡалалары. Хөрмәтле Фидәлиә Фәнил ҡыҙы, яҡындарығыҙҙың тәбрик һүҙҙәрен моңло йырға ҡушып тапшырабыҙ. Тыуған көнөгөҙ тик изге хәбәрҙәр, өмөтлө көндәр алып килһен. Бына тағын һинең тыуған көн, ҡарамай тор әле көҙгөгә. Күҙҙәремә ҡара, үҙгәрмәне бер ҙә минең ҡараш һиңә әлегә. Тыуған көнөң менән ҡотлайым, һәр бер көнгә йәшә һөйөнөп. Йырлы нурлы оҙон матур ғүмереңде йәшәп үткәр һөйөп һөйөлөп. Тыуған көнөң менән ҡотлайым, һәр бер көнгә йәшә һөйөнөп. Йырлы нурлы оҙон матур ғүмереңде йәшәп үткәр һөйөп һөйөлөп. Үтһен әйҙә ғүмер үтә күрһен, һин ҡарама йылдар һанына. Ҡара ниндәй матур сихри был донъялар, һоҡлан һәр бер көндөң таңына. Тыуған көнөң менән ҡотлайым, һәр бер көнгә йәшә һөйөнөп. Йырлы нурлы оҙон матур ғүмереңде йәшәп үткәр һөйөп һөйөлөп. Тыуған көнөң менән ҡотлайым, һәр бер көнгә йәшә һөйөнөп. Йырлы нурлы оҙон матур ғүмереңде йәшәп үткәр һөйөп һөйөлөп. Күҙҙәремә төбәп ҡарасы, ни теләйһең шуны табырһың. Ҡартайырға ғына бер үк һин ашыҡма, ашыҡмасы һин бит сабырһың. Тыуған көнөң менән ҡотлайым, һәр бер көнгә йәшә һөйөнөп. Йырлы нурлы оҙон матур ғүмереңде йәшәп үткәр һөйөп һөйөлөп. Тыуған көнөң менән ҡотлайым, һәр бер көнгә йәшә һөйөнөп. Йырлы нурлы оҙон матур ғүмереңде йәшәп үткәр һөйөп һөйөлөп. Йырлы нурлы оҙон матур ғүмереңде йәшәп үткәр һөйөп